Abantu bataano ahari abo abaatungire obuhuta bwa butandu y'omuriro ogwarugire omu motoka y'amajuta eyaagwire omuri Kyambura omu disiturikiti eya Rubirizi obwahati abari omu irwariro erya KIU omuri Bushenyi kandi minisita yaasiima omurimo ogukozirwe abashaho omu kutambira amagara g'abahutiire. Baagira ngu ogu Hassan naaza kuba gye. Gavumenti neesiima munonga amarwariro nk'aga, neesiima KIU, KIU Hospital, netusiima Hajji Hassan Basajjabalaba nawe owaataireho eirwariro eri kandi harimu abashaho barungi munonga ahabw'okuba twaba twine amarwariro nk'aga agakuyamba abantu nabwo n'ekintu kikuru munonga munonga eky'eihanga. Abdulaziz Anshanis owaabaire ari kondakita wa tanka y'amajuta eyaagwire omuriro gukamaraho abantu, yaagamba ekyareetsire butandu yaabo. Tanka ey'okubiri neeyatika, omuriro neeba neeyongyera kati aho tosobola kusembera kumpi n'eki n'omuriro guri kati aho nenfuruma nengenda aho bari setegera nti ninaba injury nti ngenda kuzura mabega mabega nasiride wanu mukono nasiride wanu maguru nasiride wanu mukabina. Bakahonaho abu twashanga omu irwariro N'obu baagamba oku Ruhanga abacungwire. Nyowe emotoka ekwiza nkagireeba. Nkaba nsitami aha ka mobile money, emotoka yaagwa nairukanga omukazi yambumbatira. Ku yambumbatiire obuhuta bwona niho naabwihire. Nairukanga, nairuka nk'okuhona ntyo nkataaha. Nkagyenda niinyirukanga. Owaakubumbatiire niwe yaaba aine omuriro? Akaruga nagwo kuriya eruguru yaija nagwo ife ei naabaire ndi. Nikwo ahuza nikwiruka. Wakahona nari? Akafa. Eizooba eryo tukaba twapakinga tupakingire aha siteegi motoka minibasi zirikupakira zapakinga enyima ya minibasi egyo then omu dakiika nka ishatu tupakingire emotoka zaitu minibasi erikupakira motoka y'amajuta yaruga eruzingire control yayeteera aharuguru yaitu hati yaija eri ahansi erikwekurura yatsibira aha motoka eyangye yagitungamira. Yagitungamira nyowe naguma omu motoka muri omuriro gwansaraho eyangye yateerera kimwe eriya yateera minibaasi yakwata guriya omu kizimbe so ebyakuratsireho ahakuba nyowe nkaruga omu byoma Ruhanga akanteera akooma omukazi kugira ngu naareeba nk'akaturi nikwo naarabiremu so ebyakuratsireho nkaza kwekanga nyowe ahi naarugire naaza kwekanga omuriro gwabaire gwankwata nigwo ogwo nairukanga naagyenda. Nahikaho nti ndiho nintambura. Hati nyemerera aha rubaju rwa takisi hakaba harugamu dureeva nawe ayemereire nanye nk'aho. Hati ku nza kurora ndeeba ekimotoka nikyeheta koona kirikucwekacweka hati nyiruka. Hati ku nyiruka ninza kusharira ahagati y'amaduuka nterera nterera ngwisaho ogu omukono hamwe n'eriibega tinkurisitura rikahendeka eigufa eri. Hati ku ngwa tinkumanya emotoka neeha oba n'ekicweka ki ekyabaire nikicweka, kiija kindaba kiti nkaha, kinshukukyera ago amasita goona ag'okumpiira. Nyimuka, nyowe omutima nigwo gwabaire niguntwara ntakumanya ahu ndikuza. Niiruka, niiruka nkairuka nka mayiro nk'ibiri, hati nyiruka nintoora ogwa Katerera. Hati abantu aba omu motoka nibo bantorotwire Kanyankore niwe yantorotwire okwo nawe arikuhunzya ebintu ebi yabaire yazambuura omu nju ye. Abanyabuzaare baabo abaatungire butandu baashaba Purezidenti hamwe na gavumenti okureeba ngu yaayamba abantu abaatungire butandu okutunga obuhwezi. Haijaho Minisita Honarebo Karuru yatuheereza obuyambi bw'emitwaro 20 kwonka noreeba ngu ezo esente tizikubaasa kumitinga charges z'eirwariro. Obwahati gavumenti eriyo negyezaho kumanya amaziina gaabo abafiire hamwe n'okuronda abanyabuzaare baabo okutwara emitumbi. Gashakwa Abraham Muganzi.